Ntuj los los nag, tuaj ua kwv teb, tuaj ua kwv teb ua teb, ua teb pob kws, ua teb pob kws ntuj los nag lawm. Ntuj los nag xuab xuav xwb ntuj kho siab tiag tiag na. Puag tim tid mas los nag hlob hlob na. Ua teb pob kws, ua teb pob kws li peb thiab os. Teb pob kws ua nyob ze tag tso na. Pob kws tseem me me li no na, ntuj los nag kho siab tiag tiag. Hlob hlob, puag tim tej pob tsev tej no mas ntau xwb, pom huab niab xwb, tsis pom puag tim tej li. Lub neej ua teb na, ua teb ces tiv nag ua ua no no ces los nyob nte tas na. Los nag xuab xuav xwb, kho siab zim xwb mog. Ntawm no yog peb lub cooj npua na, yug ob peb tug npua thiab tab sis muab muag tag, tshuav ib tug, tshuav ib tug nyob nkuaj ntawd. Ntuj los nag. Ntawm no yog peb lub tsev teb na, peb lub tsev teb, tsev xa nas. Lub no yog lub tsev lawj nkaum nag ua si na. Peb daim teb no puag pem. Hnub no tuaj mus nrhiav nroj pob kws na, hnub no los nag los nag xwb. Puas muaj leej twg nyob teb li peb thiab?